Елорданың 20 жылдығы қарсаңда сырбойлық 16 жастағы жеткіншектерге жеке куәлік салтанатты түрде табысталды. Азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясы мен жастар ресурстық орталығы бірігіп ұйымдастырған шарада 16 азаматқа құжатпен бірге естелік сыйлықтар берілді. Халыққа қызмет көрсету орталығына келіп, тосын сыйға тап болғанның бірі агротехникалық колледж студенті Қазбек Сәдуақасов. Астана туған күніне орай, жеке өзімнің жеке куәлігімді алғаныма өте қуаныштымын. Және де осы Астана күні туған күніне бүкіл елді құттықтаймын. Осы мен жалпы Астана қаласында болдым. Олақта әдемі-әдемі ғимараттар өте көп. Мысалға өзіме жеке ұнаған ойын-сауық орталығы Хан Шатыр, және де Бәйтерек монументі, Мәңгілік ел монументі, және де бейбітшілік келісім сарайы ұнады жалпы өзіме.